Ndongoi ya aka kaunti ya Masakũ Mũandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwendaa President William Ruto kwĩtĩkĩla kũkosowa nĩ ngalĩko ya ũlei vate kũthata kana kũtũmĩa ndeto sya numano. Kasimbi aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kũya Matũngũlũ kũneena na makundi ma mwaitũ, nĩwaweta kana vai vata ateti kũtũmĩa ndeto nthũku yĩla meũneena mbee wa ene nthĩ, na kana ũthatu wa President Ruto umanĩtwe na ngalĩko ya ũlei kũkosoa silikalĩ ĩũlũ wa ũtongoi mũthũku na ũlũsani. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Kasimbi aineenea kũya Matũngũlũ aweta kana kũneena naĩ kwa President William Ruto kumanĩtwe nake kũkosowa nĩ ngalĩko ya ũlei, na kya vata nĩetĩkĩle kĩla ngalĩko ya ũlei ĩkũweta kwĩthĩwa maitetea mwene nthĩ na maũndũ kĩvathũkany'o maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ vaa Kenya. Ngewa ĩno ya atongoi ya wĩtĩthĩte maineena kana maitamũka ndeto ite nzeo kwĩvĩkana ta atongoi. Twambĩĩe na mũsumbĩ, nũndũ ũsu nĩwe mũtongoi ũla mũnene nthĩnĩ wa Kenya. Nasye nĩ very disappointing, na ndyasya vatonyeka. Vandũ va andũ kũmya ngoo, nũseo tatavw'a na takanw'a nĩ mwene nthĩ, nũndũ ĩwe ũtũandĩkĩte kĩla ũmwe witũ twĩthukĩĩsye na tĩirekebisha. Vaa Kasimbi olota kana maũndũ ma ũlũsani nĩmekathĩĩe na kwĩkinyĩa mũno vaa Kenya. Nĩkyo kĩtumi kĩnene silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtenda ĩtĩkĩla ũkosowa nĩ ngalĩko ya ũlei, kĩndũ kĩla matesa ũngamya. Tũ rectify, tũ rectify. Na nyie nĩasyo ta opposition, wĩa ũla tĩnengetwe nthĩnĩ wa katiba nĩ wa ũkosoa silikalĩ vala tĩkwona vena mathĩna. Na nyie nĩsĩ nesa ĩvyũvĩ yĩĩ yĩsovika vau, no ũng'ei ũla ũendee. Na eka tĩtye ũng'ei ũng'ei, na tũikambĩĩe kũumangana. Eka tĩkakosoa, tĩkaweta vala vaendee naĩ, ĩla twakũlany'a-ĩ, vaya Portland, tĩnoonie yateewa, na ĩnateewa na half price. Na Akamba maitũ, na mwene nthĩ ũnaĩ vau akimangĩwa nyũmba, na atw'ĩkĩka vai mĩsyĩ. Surely ta atongoi nĩtaĩle ũkilya. O ta ũu nĩmaweta kana vai waĩlu atongoi maendee na ũsũngĩlana na kũneena ndeto sya numangano kana syĩ na ũthatu kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa mataasa kwĩw'a kũtwaĩĩsya maũndũ ta aya, na ĩla meũneena maendee na kwananga ũthyũ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Na mũsumbĩ ndakew'e woo na ndakathakanwe. Nĩ ethukĩĩsye na aisisya kĩĩ kĩũneenwa nĩ kyaw'o. Thĩna no akambĩĩa ilĩĩlwa syĩndũ itevo. Nũkũlĩtw'e ngewa ya privatization. Andũ ĩmaneenete ngewa ya Safaricom. Andũ makaneena ũvoo wa pipeline. Syĩndũ syonthe wĩtaĩ na ũita syĩteewa andũ me Tanzania, tĩiĩwae tĩthooe shares ithyĩ ma kũũ Kenya. Kĩndũ kĩu kyatwĩw'ĩthya woo no mbaka tĩkaneena. Lakini nĩasya all in all, tĩtũnge mĩtwe nzama. Ngewa ya kwĩvĩkana. Nũndũ nyie nakwa, ĩsu nĩyo ĩnaĩ lowest level ya kwona mũsumbĩ mũima. Twĩ na asumbĩ mevo maĩvo before ana, na ndyaaona ũmwe ũstripĩte that law. Hiyo ni makosa, wacheni turekebishe na tusonge mbele. Tĩi nthĩ ĩngĩ. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.